Borong letas bang lang gua. Hello guys, now note watch lam suga new blog hingken drong nugu ma khanang tabuk biang thagan ni ready ingjak tini sukon talabo reduction hinai khanago ang tabuk oro no thangani nai tongo nirong no jesuk phunoma so phunoga no nirong nai tong di video no skip khayagei puilan chiming paithak joragon tabuk unke ang lama go sok phaikha riksha kagani bagai agot logo ba auto sai riksha si bangko gungke ba riksha na kagai mathang sinai tabuk unke ang riksha go kaphaikha hingke nirok joto sibai na reduction bosor breng no engai hinai mane kaham rong no kom dam rok bai mane hinai khanago buskango korea puja phaiki toma ba mela rok nainai hinai angbo kasli kangsa sik de mano hinai ma phaikha tabung ang shop phaika reduction bazaro ang or phage asukhe wana kha himjangnai lama sikrei nirong naigei tongdi ang tabung nu phuno gana Tam borong letas bang lang gua. Zaun pai hingken drong nugu ma khana asuk ke borok kebang himjangnai lama humarok sikrikha Kebaya rong cinta bo kena bo phai pela ha nrong no ma khana reduction na asuk ke borok bang ni hingjak na lama sikrei mani rok kelai khe bang ne hai pa ne asuk kaham krei hosino am gore mela na jeng nai kaisa kasli pai na han rong no ma khana charo 300 de khne ni nrong no hazak bai nai thoga bai kisa sai ke belan chanai Kebaya rok chini video no oro no ma thak lai sinai Ikan rok subscribe rok like rok khagi kelam ke belai ni chanai kita kaisa video go sung malai di sini ketalkin